Goejûn, bêste minsken. Tige wolkom hjir by ús Fryske Fesper. Fijn dat jim hjir nettsjinsteande it hjerstich waar toch kommen binne. De foargonger is fan de jûn dominy Beintema. De oargelist is Pieter van der Zwaag, Peter van der Zwaag. En de muzikante is Aleid Stonebrink op 'e fluit. Wolkom. En ek in wolkom oan ús foardraachster Nynke de Vries. Mar foardat wy begjinne wol ik earst de kersen oanstekke en dat dogge we mei de peaskekers. Ut namme fan de kommisje winskje ik jim gesegende tsjinst ta. Us helper is de Heare. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Psalm 91, de fersen 5 oant en mei 13. Do hoechst net te skriljen foar de skrik yn 'e nacht, foar de pylk dy't snuorret op ljochtskien dei, foar de pest dy't troch it tsjuster slûpt, foar de goarre dy't op 'e middei taslacht. Tûzen falle njonken dy, 10,000 oan dyn rjochterhân, mar dy komt it net benei. Inkeld mei de eagen wurdst it gewaar en do meist sjen hoe't de sûnders straft wurde. Omdatsto de Heare dyn taflecht neamst en de Heare foar dyn stins hâldst, sil dy gjin ûnheil moetsje, gjin pleach dyn tinte benei komme. Want syn ingels jout er opdracht om dy op al dyn wegen te hoedzjen. Dy sille dy op 'e hannen drage, datst dyn foet oan gjin stien stjitst. Oer liuwen, liuwen en slangen rinsto hinne en do fertrapest de liuw en de draak. Oant safier. De lêzing is aanstons út Lukas 18 en dat is in gelikenis. It is in gelikenis wêryn't twa minsken oan it bidden binne. En Jezus giet dêrmei útlizzen hoe ferkeard dat it is om op oaren del te sjen. It is alwer justjes lyn dat ik yn opjoech wat wy fan jûntiid dwaan soene en doe kaam ik dizze skriftlêzing foarby en dan moat je dêr ek even oer neitinke. En doe kaam ik erachter dat ik allegear debatten en nijs oer de ferkiezings en oer wat minsken fan elkoar tinke, hieltiten mei dizze gelikenis begûn te fergelykjen. Jezus wol dus útlizze dat de ien net delsjen moat op de oare. Mar de gelikenis giet oer twa minsken dy't oan it bidden binne. Lit wy foar it gemak mar sizze, yn de timpel. Dat docht Jezus ek om it dúdlik te meitsjen. As se elkoar op strjitte tsjinkamen, dan rûnen se elkoar miskien straalrjocht foarby. De iene tocht, dêr hast dy earme sloeber wer en dy oare tocht, dêr ha je dy pommerant. Mar se hienen niks mei elkoar. Mar no binne se yn 'e timpel en no binne se oan it bidden. De earste bidt mei it wurd ik en de twadde bidt ek mei it wurd ik. De earste bidt earlik hoe goed dat er is en hoe goed dat er it mient mei God. En God hat it mar goed mei him troffen. De twadde doar hast net. Hy sit mar wat yn in hoekje, bûcht wat foar him del en prevelet in pear wurden. God moat hast om him sykje. Jezus seit, Elk dy't himsels ferheget, sil fernedere wurde en elk dy't himsels fernederet, sil ferhege wurde. En dat liket in bulte op oare lieten dy't wy hawwe oer de âldste en de jongste, de earme en de rike. En dat der altyd minsken binne dy't oan krapperein komme, mar dy't it goed rêde sil en oaren dêr't it oars mei giet. God makket lytsen grut. It is dus net allinnich de kwestje fan heech en leech en machtich en swak, mar it is yn 'e gelikenis troch it bidden dat wy der achter komme hoe't minsken sels foar it each fan God oer oaren tinke, wylst Hy der oars oer tinkt. Wy komme dat aanstens yn 'e lofsang fan Maria wer tsjin. Dêr giet it ek oer heech en leech. En dan moat je mar ris om tinke dat wa't heech op in troan sit en der ôfstjitten wurdt, dat komt net omdat er heech op in troan siet, mar omdat de Heare God witte lit hoe't it yn syn wrâld om en ta heart te gean. Wy lêze no earst Lukas 18, fers 9 oant 14. Mei it each op inkelen dy't wis wienen fan har deugdsumens en op oaren delseagen, fertelde er dizze gelikenis. Twa mannen gongen op nei de timpel om te bidden. De iene in fariseeër, de oare in tolgarder. De fariseeër stie rjochtop en bidde dit by himsels, God, ik tankje Jo dat ik net lykas de oaren bin, rovers, dogeneaten, troubrekkers, of ek lykas dy tolgarder dêre. Ik festje, fast, twa kear wyks. Ik offerje it tsiende part fan al myn ynkomsten. Mar de tolgarder wie op in distânsje stean bleaun en woe net iens de eagen nei de himel opslaan. Hy sloech himsels foar it boarst en sei, God, wês my sûnder genedich. Ik sis jimme, de lêste gong nei hûs yn frede mei God, mar de earste net. Want elk dy't himsels ferheget, sil fernedere wurde, en dy't himsels fernederet, sil ferhege wurde. Fan Fedde Schurer út de bondel Sammele Ferzen. God giet oerein, de striid is út. Hy hat de fijân noard en súd oer alle wegen jage. Syn haters, bûten elk ferwar, hja binne as redleas útinoar en út syn antlit fage. Ferslein fan Gods geweldige hân, driuwt no har hear as reek oer 't lân, rekke al har macht beskamme. De goddeleazen wurde wei, hja rane op 's Hearen oardielsdei as waaks foar fjoer en flamme. Mar Gods ferkard rjochtfeardich folk, har jubel stiicht oer loft en wolk no't hja ta frijdom reitsje. Har siele mei yn romte gean en optein foar Gods antlit stean, fan blidens har fermeitsje. No wês syn namme in jubelrop, no heegje him de wegen op, sjong psalmen ta syn eare. Hâld ree syn paad en strui him it blomd dy't oer de flakke fjilden komt. Syn namme is God de Heare. Lit ús bidde. Bliuw by ús, Jezus, 't is al jûn. It tsjuster hat de dei oerwûn. Dat, Hear, jo wurd, dat heldere ljocht, fannacht ek ús beskine mocht. Jou dat wy yn dizze drege tiid stânfêstich binne yn 'e striid, dat wy jo wurd en sakramint bewarje oant jo dei begjint. Wês mei jo tsjerk oer hiel de wrâld, wy binne dwers en sleau en kâld. Jou oan jo wurd jo seine mei, dat hiel de ierde it hearre mei. Hear, bliuw ús mei jo wurd neiby en meitsje ús fan 'e fijân frij. Jou oan jo tsjerk yn soarch en noed, geduld en ienheid, frede en moed. It is ommers net ús saak, o Hear, 't giet om jo ivich ryk, jo ear. Wol altyd trou neist harren stean, dy't op jo rjochte wegen gean. Jo wurd, dat krêft jout oan ús hert, as bolwurk om jo tsjerke set, hâld ús dêrby, dat wy, o Hear, Bûten jo wurd neat sykje mear. Lit ús bidde foar wa't lyts binne, kwetsber, siik, ferslein, yn 'e lytse loege. Lit ús bidde. Foar wa't har heech achtsje en grut har foardogge, Foar wa't tinke dat se better binne as alle oaren, foar elk dy't delsjocht op in meiminske, foar elk dy't it better wit as in oar, lit ús foar harren bidde. Foar de slachtoffers yn ús wrâld, yn gebieten mei oarloch, gebieten wêr't rampen binne, ûngelokken dy't har foardogge, wêr't it libben fan minsken hast net telt, dat der goed omsjoen wurdt nei minsken. Dêrom bidde wy. Foar wa't regeare, wa't beslisse, wa't bestjoere by oerheden en yn bedriuwen en op skoallen. Dat in minskelibben telt. Lit ús bidde. Foar wa't stimme dizze wike en foar wa't stimd wurde? Lit ús yn elk gefal allegearre om elkoar tinke. En lit ús dêrom bidde. Yn stilte neame wy ús eigen saken en noeden. Troch Kristus ús Hear. Lit de ivige, lit de ivige ús seinigje en behoedzje. Lit de ivige ús mei it ljocht fan syn antlit beskine en ús genedich wêze. Lit de ivige syn antlit takeare en ús frede jaan. Sjonge wy no 425.